Ыал буолуу, удьуор хаҥатыы бу киһи орто дойдуга кэлбит анала. Абый улууһун Үрүҥ Хайа бөһүөлэгин олохтоохторо Ирина уонна Николай Черемкиннар убаастанар, ытыктанар дьоһун-мааны ыал. Кинилэргэ биһиги Абыйдааҕы корреспондент тылдьытаата. Кырдьаҕас кэргэнниилэр сүүс сүүстэриттэн өйөнсөн, сүрэхтэрин истиҥ иэйиилэринэн биэһон сыл бииргэ эйэ-дэмнээхтик олорон кэллилэр. Ытык ыал бу орто дойдуга кэлбит сирдээҕи аналларын толорон, биэс оҕону төрөтөн, билигин аҕыс сиэн тапталлаах эһээтэ, эбээтэ буолаллар. Ирина Васильевна уонна Николай Николаевич билигин да түбүк үөһүгэр сылдьаллар. Ол иһин да буолуо, кинилэр иккиэн бэйэлэрин саастарыгар эдэрчи көрүҥнээхтэр. Олох диэн киһиэхэ биир биир төгүл кэлэр. Ол олоҕу үчүгэйдик олорон аастыбыт диэн өйдүү саныы иһиллэр гына олоруохха наада. Ол курдук биһиги бэйэбит биэһэн сылга олорбут олохпутугар араас ыарахаттар үттэ бааллар этэ. Дьону барытын тулуйан олордубут, тулуйан, бэйэ-бэйэбитин өйдөнсөн, өйөнсөн, өссө даҕаны уһуннук олору олорор баҕалаахпыт. Маанылаах дьиэ хаһаайката ииһинэн, баайыынан эдэр эрдэҕиттэн дьарыктанар. Кэлиҥҥи сылларга сиэннэриттэн үөрэнэн оҕуруо анньыытынан үлүһүйэр. Чүрөмкиннэр иитиллэн олорор Индигир эбэбит уҥа биэрэгэр даачалаахтар. Тапталлаах даачаларыгар сылы көтүппэккэ сайылыыллар, күһүн муус тоҥор диэри олороллор. Ирина Васильевнаҕа билигин түбүктээх кэм. Ол курдук даачатыгар илдьэн олордор үүнээйилэрин бэрийэр, көрөр-истэр. Салатка биэриһин аһаал сөбүлүүбүн ол иһин аһаал олордобун тустуубун даҕаны салаат тоҥоробун уонна тохтуубун тоҥоробун кэлэммин тоҥоттоон кэбиһэбин оччо кыһын уонна оннук сиибит Хэбилигин да сии олоробут бэйэбит киммитин. Үтүөнү кэрэни түстэһэр күндү дьоммутугар дьоллоох күннэр өссө да уһуннук тосхойдуннар. Алгыспыт үтүөтэ, санаабыт саргыта тиийиэхтин. Екатерина Соломова, Саха телевидениета, Абый.